Fafela yatu ile maftamai le tātou te rau e na wa tātonu le tulai whā ia ile tautua le nei le EFKS TV o whalo whatfo ile mai mo mai su tātou te rau ia le whaua ma mai marsunga de whewhi a se mau ia warwha tau tengo le tātou porkalama o le Suluaulama ma loli le lange ba mamale so i whamanuia ma ro vai lau tawata pola ma ro le ma lua ni asu me va bo le van whaila wasu ia ona wa manatu lava fo ye wa le Tapua'iga su tātou te rau ia me se lava fo le tūlanga wa pe o le sole o tele na toe fo i mai ngā ruenga ma ia o fo ia na ute i mai vana le whaafonga mau le tunu ultaia ia wa masangi a fo i whakaka o mai ia kei mele Suluaulama Pero men na le sa man le o te te ia ne o le iman tangata o lau kau whai o maka kei au ia whawhera iatu Samoa o i lewa ma o mai e tātou whasalunga le Afiafi ia ma te whao wholo whatou i le Afiafi ia ma whamalo atu luana ia so ia sa tātou le maftai ia ono e sa taum whai ia e o mai so i whobalo rise vai ka kufan ke wa afia se si whabai ia o le pui ngalava mana toile sunga le pule ia o le a whapwhalana ia so lua ia wale tulanga o le mesela le lato foi bengalwe ia wa ona tato multa il mando ti foi le tanga lo so fo maloina e silia le pui na lo toton ftia ore me manera na o mon faton winale le vai ia marcia kino tato fa ia o le wa le ma toto wow istanga to le popole ona i fai au lo fai ia la to fana wit ia oni se fo tātou ina ia tātou mtua taus ia o le polenga lana ne i mane o le fai tātou mawhamanianga ai fai tātou mawhasalanga i o tātou ai pe o le tāua le nā o le tō whanae ia le laua fai on whatau uina tātou kalabal Suluaulama i le Afiafi ia wha malo toile lam papali ene tātou paanga sa walau mai am so tai mai ma whelo i fo iai pe ua Ole manuia foi le fefe vai mai utale ai ja vai tal me no le o se woni vai pe ora de ai sta tu wa ono se meu wa o se fa fosse o te ja ai o se me foi tau on fai o le sakina le o tatu fa ja ai li tu fa wa wina tatu ngalwena ja fa ftai le mlanga le le tu ja tatu lavolo mon miale Tapua'iga se o tatu watunu Papeola e afenge ia kai me ole Tapua'iga kai au a me ole ku wala o sei ia e whawhela iatu ne tātou paanga le tautua le msiol ia whape foi le SOS o lo langoina le winato le nei porkalama ia fiafeo aso taitasi ma lo le unsai ma lo le whaparpale ia ma lo foi le ngā lulue manatu lava ia le maimo mai o le tātou tunu i lunga lo penga ta whailangi ia leu te whau ina tātou porkalama Nio le fa malo tu foi le Tapua'iga le fainga renga tofia le tua so se fat taulanga ia o to chunga to ina mo to fatua fa pero fainga renga fai au mo ra to fatua ia malo vo ile Tapua'iga ne o tatou mato pension malo man malo ia fa bene o tatou mo taus tamama tina matua si o tatou adunu to no nu malal fanga mo to malawa ia fa be vo ile mo tale mapu fanga le fa malo ila to Tapua'iga ia le ngata foi la lena ia fa fela ia tu ne tātou paanga fe lava le tafa le lalolangi o le te maua mai ai le tātou porkalama o le Suluaulama ia ma te ofolo fatu ma lo foi le Tapua'iga le tātou malo fa fela ia tu le Tapua'iga i la ufionga i la malo le malo ma lo masiofo ia fa pe foi sui el fono sui tofia ma lo fa le tua ia e ale soi fua ngā lulue te matei pāle mia ma lana kāpeneta filfilia ia e maise o le soi fua tautua o le fontalai ma sui mamalu ia ua fono whakomito le Parliament o whenga iai ia le ngata foi lea ia o le Tapua'iga le whaamasunsili ma le mamalu o le whaamasinonga o whalo whatfoi le unanga ma le tautua whaururunga mtanga aruenga ala ptonga tu maoti ma le telo pisinisi ia maso se tautua lava o lo whaawau tono so tātou te dou ia mate o whalo whatu o le soluru le solune la soluru nei a peo ia o fofo nei me o toi ta pena mai to su menga
ia mai le taimi le ono ana i le lua ile au la ia mtanga benga ia le mano le ufa manino mai o le iva anga i le lua ile au ia le lua foi le mtua tapuni foi mari feo i tavat ia o le fofanga le na ia o nei foi le na felauto ia le melena o le manato nisi o le manava ngā luenga le lua ia le tapuni ma le wala le lua ia o le tatu tudo ia wa o ina malava tatu a fai o le lua tapuni ai la wala lo no winga tau ona e al ese mal ofisa pole a faltas ia ina ia mautino e tau no mauta malawa e le taina le lua pe fa pe ma se mai mal tau lang e a fai te tula la tai ai kwata lo lu tau me tula ia wa o va vai a turis mai o le la pole le me la fai o le kapungi le lua le foka manga vai le lua ia o le utalava le poto e ftalai ia fai ona tatou felangolango mai ia wanis be la mtanga le wa mo le vala le a voi le la atu nei fai tio o le foka manga ai ia la le tala no mawa nei mtanga luenga o la toule na tua yatu ma wia lungo le wala te ale lua la sewai la wa le warning o no si lo taimi tik awane e to fai le sa taiao no winga tauna e ese malo falfenga luenga ese malo no fanga lue pe a fai wala lata ile lua a fai te sila fia ma maole me te lala mai papa awai ya va vena ese malo fisa ai le fa pe la vai atua o le te no fo fenga luenga taula o te no fo tua o le atale lua ia fa tua utula pe voi la na ia le fa longa mai le wa mai le tulanga o tato se tuton ia mai nei i la te taso le ofisa tutonu o le afal tasi le mana vai ta wai no ese umo malotwa i se vanga na la tato ia o mana io na fo fanga tu sei e fai fo fanga ale fai fanga do fu le taimi le na mai le malo fu le taimi e va pe fa mai malo tapuni le lua ia fata mana vai foi na le lua fo i tato pe la mele wa fai lo mai office tutonu ale fa casa ia mana va ma ia ngaluenga le fortas mana ia fo na mo si le fiel malo tanto tulo a fai a fale tasi ai fata ai fo mai tanga mai nei lo office tutonu io la mana va ona le manatu lava ia ole o tai o le kanisia mai se foi o le office tutonu fe lo tusi mal te utupe ina ia o nga tusa tanto fo fanga ma le me o lo fa tanga mai mai fa tai o le uta tala mai fa tai o nosso ono tu ele se meta fa tai o la uta tala ana nai vala ia tau lo von tau si le su tato tu fa malo tai le o nanga tanga luenga so fo malo loina fa pe foi le tau tu tanga luenga le leo ia mai se fa la tonga le New York ia mai lanto o ma le o ngalu due o va vai mai na ia so ita te le o mai o ia le kolom foi le na va tu tapo que la me fai lo mai ia lanto e o la o to recover au te va tu foi nei mole ai foi before nga mai ata mai ia na mai ai ese le tau se mau tau tele tau na ai fa fonga foi lungo telefone mal tele o ala fa sala o la o to ia mal vai nga e ole tu taua i lo lava tau fi male va tu fa fonga mai le todo ia si la fia il tatu tu po fele tatu tanga ia po iluma po tatu tu amar fa mai po fe le tatu te li fa ia ia fa afta ia tu o nanga tanga ronga so fo maloloina ai ole toe fa tuanga foi le ra mal tu la lo atu ma na ia tu mai pe ole fa ia lanto ole o toe so longa manuia ia vai lai na wa si la tu le maloe lu afe la tu afia afe mon tupu la tu to recover fe tu na ilo fa ngoto awa ole wa mawa ole va de ona fa fosile manos to lua na tato maliolo yai ia mai la to ole la vai e afia ia o tato ole tu nga tulanga fo ile ola e so i foi tu mai fa fo ola fatasi mer fa mai ia wa o New Zealand ia ma Australia ola wa o le toi nga tulanga la le ola fatasi mer fa mai pa wala me ia fai tu pui fai tu pui ia taua o le fo wailunga lo penga ta fai langi na lo faanga fe tu sei mai le mamano le tanto tu do e la to lo mai moina tu tu ale fa Kasan TV
ia manato nisi na o toi fa au songa ta i lunga le fa pesole ba ki nga wa ko vikir ko lu le mau alo mamalos ona lo to talo mal tapo bai pai ole kalesia ia mese ia ole au man tu tono so tato tro Lorenzo Misio sorry for Maria malo Lorenzo ma wola liu keep out the good work malo lo va se lua ta pola ma sunga fe fiau ma manuia le Afiafi mal po kalame lo fatu and God bless fa time wola malo ma after mai alofa Samuel Smith sorry for Maria it was sunga fa te seatu otara le ai mata ko fia kilani man na ia mai le toi fa foi no tato malos ia ina ngase ia mai na fia viele li stay safe Samoa ia mai se was sunga ia fa per o maua o ko vi ia lo fangia vai da tour po kalame Suluaulama poi pio finau ta lo manuia laso from Sydney mo fate fui mo no fata lo fatu le lo sa se lo ta pola mo corseta mai se lo fainga venga le EFKS TV ia le sofia se singa ba lo lava ngalo due fa pe lo mama ia fa tai le tuo lo maua pelo so foa o nai fabria foi le tuo lo fai va lo filima le Afiafi fa tai tele lo sunga le fefeo corseta ia mo le Tapua'iga le la sa mai mo fate sa mo sunga le fefeo ia mo Tapua'iga tai lo sunga le fefeo ia mo ana sini tautolo le fo wa talo fo lo sa se lua mata mai Reno Nevada Afiafi le solua o lima te ele tu la valo le Afiafi na sunga le fafia ma na ile la unga mo fa malosi te taiao na le fa tai inga venga lava mata atu I Reno after mo fa fanga ina foi mo le po kalame mo lockdown aftai Jerry falongo so fo mo lo va se lua malo le tautu atu no mai siaro le lua yali o malo asiata fa tal fatu mato Alice Spring Australia le tato Suluaulama malo so fo mo malo fo tautua ya malo ya ma wa mai via Yohane Johnny Tauti moana sini tautolo we all have to learn how to live with COVID-19 ya o tu motasi fuatinga aloha from my wife I've time will programa tongo fia ia fa manuia le tua foi peo na alofa ya o lua ya mo le malos ya wale o nanga mo Samoa lua lau fonga fia tu mi lunga da tu nga tato lo fanga o le la watu o lua lau fonga fia sa nonga mali manuia le programa manuia le Afiafi aftai e penesa au mua asomua alo fatu lo por kalame tu pui va le sina fonti ta alo fa maro so fo manuia lo sunga ma fatu nei Zimbabwe samala ulu lo fatu e penesa na ma futa mai nepia nepia tu foi lo pene na wa tu lunga pene lo atua so fo manuia lo va se lo mal por kalame ma ftam falongo atu I Campbelltown I Sydney nei ia ai fale ia nel fanga solongo tato lo fanga o le mata mai le tudo ia o lima le mamea mi lima se fo manuel lo sunga le nei aso ma lo le sai o nei Australia o fio fa tasi lava le positive ma negative se longa lava o fa longa atu o mai fa to o tole fa manuel le tu isi o tato o tunu Samoa lo foi mo lua fa fletele mansan se umano ma lo se foi lo sunga manai por kala me Afiafi lo fatu mo lua suli atulu nana o vai atu o na lafanga tu foi nunga va mole marola vai de yes suli atulu se Manuel sunga lofa atu watching from Bolspo Washington USA God bless ya le wa suma family te o te nele tu la fa mai mo mai lo tatu tu do il tatu ale EFKS TV mana tu lava ya ole na wa mana va tu fe nga wenga fo ya tu nisi sai fale fe nga wenga ofisa fa pe foi le kanisia ya fa malole nga lu malole tutua ai mana tu la vai fo tatu kalama ya sintatu fa fianga se tau sai pla tonu le mafuanga ya le ona tau fa le tonu mai le tu menga tatu lo fanga ai la tali watu mo sintatu fa fianga e mai mo mai le tutua ale EFKS TV sumai le mai mo
tele wa te nei le tu lai fa. Ia whatato e sila le le tunu mutato tu e vai fa fianga nei. Nei yo nei fa fianga tuai e. Mai sa lao le tasi le fa fianga sama san ye tu do tas. Mo me o sa vani fa il pu. Le la whatato e sila el tanto tu. Ia o fa fianga la vai sa fa ngai le tele o fa mo mo te tele le tu. Ma nei o sa vali le fa tinu ina le tu pauli. Iwa pe o te leo sa vali a onga te vai o. Tamaitai. Nei o sa vali le. Ia ai o le tāua le nā o le whātala whatu mo wholo whatu i le whianga o sangone. I le motele i salawhai. Ia malo lātou sā o le tātou purkalame e ala i le whawhia whianga e pēna mai mo mai ai. Nea whau wai, lunga lo penga te whai langi lo whaanga o le mamalu o Samoa o lo mai mo mai e tunu e mamao ia whapewhoi Samoa nei mo mole o lātou lo whaanga mo ainga ia o lo mai mo atu i le tātou purkalame o le Suluaulama. I tungia Yeremia, malo le soi fomaria, alo fatu mai au kilani nei. Malo atu. Ulo ngong sina, sio soi fomaria ilo sunga, fefere koviti ali nga o Tapua'iga, mani tele lo Afiafi. Paftai. Silipa so le tai, so le fai, malo le tautua ilo sunga, mafutatu i manurera ia au kilani. Malo mafutatu mai silipa, alo fa kuresa, malo tautua ilo sunga, ma lo tautua from Melbourne ia winga Australia. Aftai. Sai di malo? Ya, alo fatu. Komiti le mau, malo, famuina, line fautu, soi formulia i sunga whenga iai mga aruenga, wale tautuina o le matamatatu Wellingtone alo fatu. Malo aftai, lo le talemi, soi formulia i sunga, le whakangai whatalo foi lau tau whata poala, manuia le porkalame, ma whatatu i Amerika Samoa. O whalo whatu Amerika Samoa. Alo whawaa, toi mana tuasio tātou tunu, taimo le fua. Tau whiawhianga le. Lai mana toi au waa le. Lo leta lemi, nao sa ngone lava i numero tasi whiawhianga whapenei. Line ki, ma lo le soifoi wa sunga i ne fiafi. Whaanga mori atu mo se utuangani a Peter Filoi, ea ma kalolo, i manase, ma nei al whiawhianga ne fiafi, utoe atatu. Ma liele ma so le va siva toa fa longo sipa ma nei porkalame aftai soni so poanga ma nei el fa longo atu fai pu sa o le mana tuai taimio sisinga fua matatu Christ Church wanna stay home mana tua le ya u le fa fianga le asi o no o sangone ta si vai Amerika Samoa South Sona i whainga te unga tine marching pills. Anu inga la whapeo le iwa inga lus putot pe lus putot samatawa. So pa se wala mai Sydney. Na yuli le ausa tani elu. Malo mor porkalame ma aftatu nei Brisbane au se talia. Malo longo wili talene so fomanui lo sunga mo le porkalame o Melbourne Australia. Alo le maftamai fa tele longoi. Ia, fa pefoio na maua mai e fa toa fa longo. Alo fanga e vatu nei tutuila. Ma lo vaftai. O lo fanga Terry fa longo Tapua'iga e o stato soal puli. Ia. Fa tonu foi tato por kalame nai le fefena nei. Ia wale mai mo mai mal fa fonga maua lo tato tudo. Ia o tato iai le por kalamo le Suluaulama. Ia le uva vai atui ni so tato lo fanga le wailunga. Ia o sunga ia sopa se wala after lava mor por kalame ka presa mo ma after tu in Sydney le mai tua tim wa Sydney so fa unga le lua tal fa lava lo sunga le Afiafi no tela tu mo lua mai ya tau le papa toi tau lau man fa nau nei mangiangi man vi le Afiafi ma lo ma to mai fa unga talo fa lo sunga la tau papa lo fa tu mo lua ma tau lau man fa nau tai tele o bawa le maftanga i lunga o penga te whailangi. Ia, esta Samaeli, ta alofa i au sunga ma tango fiel por kalame alofa atu. Alofa tai malanga tau finga, alofa atu lo sunga, mure atu alofa anga, si o matu wainga i tuanai, alofa anga, matu nei Seattle, Washington, USA. Ma alofa aftai. Sa vai a pesta, so i fo manuia i lo sunga, ma lo lava mor por kalame mata patatu nei vai teleuta. Ma lo i vai teleuta. Nga yuli, e au se tani alu ki,
Mana ia malo si mai o lua si fonga e vai o lua I mau e Covid. Na ele ai ia sta tau poklami. Malonga Yuli. Ya, ole. Nanga whaftai le tātou turo. I lava na tātou whaiatu le te musola ma le tula ufano. O le nganga whaftai le pai o le whainga luenga. Ia ona o tālo sanga moria. Ja. Ia wa le tālo sia umai lava i le ngata o leo fo mai o lo fisa whasalalau. Ia whapefo lo mātou whatau waa. A wala tau tuaina o lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Ai malo atu le la papale. Ia malo fo le whatou toa. Ia o le so ma mena tutupu ia o le sato e amatali ai ia le telo ngā ruenga. Toi foi mai ai ofisa e ngata le malo o le kalesia fa pe foi a company ma pisinisi ia ma le tulanga le na o le tatala mai le ono I le lua o le malo tangata fai ngā ruenga mai le iva I le lua o isi faloloa mai se au nanga o ia o le lava I tonu le ono I le lua ia mai son fu e tau restaurant Ioi, ai pe o le matala le nasa tau mwhaiatu. Ia o le tulanga foi lea I le. Pe ila on fa tulanga I le pulenga le ofisa tutonu. A falo ale tasi, ia o tau fon tato malanga ese. Ina ia mautinoa tato te taunu ia inga. A o le ita le tulai lua. Le tapuni ato ai le wala. Ia pe no isi mtanga luenga na te vai atu e mwhai lawa mwhai mai ala tau. Ngā luenga I lungo le. Yo pe ngata whai lang. Pe na ia le. Tanga luenga le o New Zealand. Lea na ia la ai Commission New Zealand. Ai Commission New Zealand na. Oile Missionary New Zealand. Commission New Zealand na mwhai ona. Whai mai a. E ona whai no pifa. Whai ona e apalai mai lungo lato wharinga le na watu. Whai mai lau no ngā tupe ma tulanga wapena. Ia ona o le tulanga lava ina ia bautinoa. E tātou te tau sisi a wā whai nei tatala. Ia e whiu nei skulati ma leo leo e. Whai atu whai lele tau singo le wā. Ia, e mane wai lal whao ngā e. Ia wai tātou nei lo whao ngā mea nai whao ngā mai e le. Nā wala. Ia wai loi nei tangata mātua. Ia wai le o tātou umai lo whao ngā ia wala ia e pe. O le aswhana wale o le nupi vata no me. O le latou whamarianga masani. E mai se lava le taimi le le Komiti. Ai o te leo mai loa iai le aso whanau po lope whatoa, lope tau whai whatasi ma le fua. Hawa la wapeli la me. Iuni le fua. Iuni le fua. Tāo se ia. Ai o le tulanga le nā, ia. Ve fwile nei avanoa e whamaria toi lima sfuto sanga o le. Tau tua lupi wha. A whew se lau fiturua. O ira tu no tātou po whea e tu i ai. Ai loa la vole. E whātari ai. E whātari ai, e whamalo atu. Malole on sai, malole la pale. Wawai atu lunga lo penga te whailangi. Masalo le taana le ilana tu le maisina whawhitau le titi ana i le. I nā le Western Union le i le whaltupe o atinai. Se tina matua na. Se i le tangatala na ato. Soli. Matua le sa te tala noa i le so. Vaso tene. Le Western Union lumai fole fale ia. Ioi. Le sa te tala noa i le vai aso tene le skula ati voi le ia whamacho. Ia a lea ua oso le mission a lea tangata i a ona I tangata mātua. O le whautonga foi le tau ona toi sisila iei e le tātou turu. A mai se nei o tātou ai ngai tunu mamao. A watela ina au mai tupe I sua whao mātua. Nei o tātou mātua. Ma nei whanga mai lau malos. Lele umina tu. Ia toi maualo na malos e whaftai. I whawhitau li whapea. Wa a whai e whengai mal tamapo tina matua. Ia ave me tulanga whatupu ma. Ia alwha voi o. Ona i o tātou mātua. Lai whapea vui lātou o lai tu mau pelo tino lātou malasia. E tini ngā ona whai atu. Se whai o e maili tupe. Le ai se talitonu. Le ai se talitonu. E mana, ia mai ai. Le talitonu ina to ina malo matua. Aore whau tuanga la. A whapea o lai mai ai le tamapo o tina matua. Ia o mai masi tangata malusi o mai o. Io. Ai a tau la vai ia. Mo le pui ngai le ngata o le soi fua maloloina taima le whama. Au mai se tangata malos. Io. Ona veli me pea foi le o le tatunuina fafo foi. Vili sa o mai ai nei numero. Fai lo matua. E koru se lau tupe la wakua. Ia, wane e se alo whanga o re rire pea o pere. Nā rua tu ale o simi maltupe.
e tolu se lau Tolu se lau. ina ia puipuia mai aina yo tātou matua wai e wha moi loto le vava yatu le tina matua ia e pe ua tangi tala i le lea lolofo i la tau na whaia le tūlanga ia ai o whawhita hauli e tūla i mai temi whapenei e pe o le langona le nāma le whautuanga ia mōna yo tātou ainga foi o loa lala mpapa o ia tunu e mamao ia a mai alo tu fatu tuanga ia ila to lo fengai me tau singo matua ma fai lo mai matua ia wi matua ni fa peata to ai la fa le tonu la to fai tau ai a va pe to se la we te lo tu fai tau e lo tu lo fai tau ngata lo se la we valima mai na to lima tala anai le fai mai ke ala wa ko le e ke al ku mai al kwali ka mai ya oi le ai a ko ai pe le tulanga le na talo fa foi no baba ya tu nei tina matua salo pole mai ta le onus fulu ang fitus fulu le matua to sanga se nei tina ia anga leile atua ma so sani lo na finangalo ma fatia ai ole tulanga le na sa ile va so tene an tu watu alungo tanto po kalam ia te so tai mai lain toi maua ya ile ula le te lo foi la ye camo se te lo falo lo la to te mata i tu wina le ai al faktuanga foi le mo tanto le inei Samoa e se me mata ngale tau vale au nei me fatau va yo le se me le e ai mesela o le va ia to le nei tina matu a le nei u fatino ia le lofa ia fa pe foi ona e tu ia u tafa u te fo la va uli tu pore tu langa o le taimi tum o te langa o le taimi tum o le taimi tum ia ma le me ala le ata to e pe foi le fa ata telefon ala ngoi e le se me le ta lo fai ia na matua fitu alo matu fa lo longo tu po lo matu le na la fol tanga tele ia e ia la ngana foi le masani e solar kullo inga ya miolang e solar ya miolang ai kuria kuai fa vita uli o kamanga le ia foi e tu la fonona io tu pulanga i ton marfa ia unge fa pena to inga be o ia tu nga turanga ole fa tuanga le na ia tau tuana mai tatou lunga lo penga ta fai langi ba futa mai foi nei tatou paanga ia ole bol mai o la tolofanga fe mol tai mai mo nei o la tu ainga Samoa nei ma tu do mau ia foi na fai lo wale silafia ia fa be foi mai mai o fono se kale por kalame watching from Melbourne Australia alo fa tele tu to fionga alo va tai so pa se wala le ma fa mai fa nga mo si ma tu ainga se wala ila lo man fa tai ma lo so pa ia alo fatu le foi wa ma wa mai el tato to le ia le tato por kalamo le Afiafi ia le sunga ia formatu e toale formatu so formule lo sunga barier por kalame lo fatu lo sunga a Missionary also to fa fine lauli e mai Dorin Darwin e Australia God bless faftai alo faftai kaleo paene so fomuia mai California alo faftai mai kiongi pesta la ua laus ta lo fai lua fionga mo por kalame lo fanga moliatu ia la uvao mataloa e fa pe foi mai ainga ia inu fo alo fatu mo so tato tudo o tato fenga e mbale dei fa mai alo fateleatu mo so matu ai ngai popo ai savai manuia lava lua por kalame fa aftai alo aftai o tau tuli liu mai e sen solo ma lo lava por kalame vatu nei fale lima malo ma aftai malo fa aftai tele sala fai mai solo fatu ese ma lo lava lua se lua il tau tuaino la tunu malo nga lua mori atu lo faanga i so ainga umai vai tele ainga so to lua vai tele ya lo foi mo lua manuia da Afiafi from Taniri o Tako in New Zealand malo vai vai sola poi pio finau famole mole ya pem faiona ba baile savali masiva ile le lua ya le lua e tutto tassi afsalo no lua na manu maloilo no pele o safatoa ia au savali ai usol ia ole wa ku ko vikile nga fa fianga ia ono le tulanga ile to mo na fa mo si vono fesi mbot ma fi ulu ma lor so foi lo sunga ni Afiafi au lei io na tene na e o mai savali
E. Ale faili alo fatu mo lua sunga alo fa mai man rewa au kilani New Zealand. Ya, aftai mafi. Esa Samaelia. Ya. Talo fai lu sunga I fai fiau, ma tako fiel po kalama aftatu au kilani New Zealand. Alo aftai. Ya Rose Tasmani, so fo manuia lu sunga manaya mai po kalama vatu I nei America Samoa. Vi tele lua malo lua fionga mo po kalama lo fatu ya tele ai lungia, ai ngai vek tele uta, mai Marsden Brisbane. Ah. Ya, mo wena nai mai wale tatu winai. Au mat tua le au. Na right. Na. Michael Roca malolo sai lo po kalama aftatu Melbourne. Ana mali Ia sun sopanga matuale anga tele tangata sole au te ofo le lo ngisi e komule ku le kiwi le kaiming ko puai au ko le lova kanga ka ku ka lo fai ia mo ilava sa ilava ni ile sei na pusi so ifo mni lo sunga manai pro kalame te fata no mo fa fianga fa na tino lo futu sanga tudo taso sa mol manai nei ia na uma le maupu mata matatu ni America Samoa lo fatu ia ala fat foi seina voile motu sai o peka shoots le ke vai atiai sa le no tonu over the keep yo au ka la cash ana maloi wale o te tatuina e nai matua le au malolos tapua au muta so fo munui lo sunga o tasile tu ra lo mo moai si o tato watunu manai fa fifianga pe an savali ai la se songa mit ma lo morto tuino si o tato watunu o lo fatu. Be kind, stay safe, and God bless Samoa. So fiantu na foi fa malo mai e fa pe foi la ma liwasi. Tima, malo so foi lo sunga ta kam Suluaulama le yaso, mata matatu I Mount Root. Sydney alo fanga ne Samoa, sa o malie man fa na wa inga to sumo, ma so mato ainga I manyangi, alo fatu lo sunga God bless. Yeah, stay safe e fakasa. Yeah, malo after liwasi, alo ma after mai. Ayuli la usale pulo mai lava mata ngoi malua ai ngai va mafaitunga so ifomnia mai Hawaii alo tai sai o sila malo se fomnia lo sunga mo por kalme mata ngofie le fa no ngatu I Tapua'iga Queensland ele misil matmata ma fota mai foi a makulata lai al fanga mo lipo mo nei mato inga umo lo mau mai le por kalame malo lo sai au sunga mo tanto kalamata kofie al va foi mo lua mo ia tele ne fiafi alfanga e vatu nel tina ya vasa lai aftai pato ya maleanga maleanga ina levi o alfanga ya sai mai le ke va piai ma lo tau tua I lo sunga aftai maulele Princess Belle hello from Utah alo aftai fui meola Port Victoria Melbourne Australia marama tamai fui Este Samaeli o lo fanga fia moli atu I sio matu ainga I siumu lo fatu ya o sunga mata atu ya kilani New Zealand o Max Junior na uma after mai ma lo se fo moli lo sunga sa se lo nefiaf al fanga ina ainga lo rifa mol mole lo fatu mo lo nefiaf fa aftai alo fa aftai Max e to matu mai lo fatu o tara New Zealand ma after mai ya tai mai la alo fa aftai yo sai o voi lo metsila lo te vai atu fa mole po a fe loka bala fe pulai ma lo se foi lo sunga ma na ia po kala mafta tu timaru I New Zealand ma lo timaru fo tai funga e sa le lo afionga no fatu lo afionga ma tatu ia kilani New Zealand Aiuli le usa fa tantale tulava multato sal pule fa longolongo uma le mato street I lo si fonga oi se fa aftai o fere ma futa mai Aiuli foi na ma futa mai Melbourne Victoria le ma futa mai Victoria ngalo en se mise peti tarafta pola ma sunga fa fiau ma futa tu papakura stay safe o lo talo tulava mo si o tato watnu fa aftai na foi watoi ma wa mai ainga iva ma fai tuunga le tato por kalama le fiafi stay safe lo afionga fa pesa mo uma aloha sai pani sione marolo sai lo sa se lo manel por kalama matatu vai lutai fa tai lutai allora ma aftamai ma lo fa tai lo to ma futa mai ole si le fa fitau le na tupu amata mai le sa ole fe se ai le taimi
Man to foi o te vava ia tu o nai. Fela to ai ni si pola tonu le te misa o le wel ta tu tu. Man to ele to yes swing o le te. To swing ia eu no se o le telefoni ia. Ia e ma fo mai foi la foi el telefon. Wala to le na tau ona la to tu sa o le me tau na tu ia. Ai fa pe le suia. Ia o le tau foi la ua fata mala foi la va ngale na fa mal fa ilo ngole ma. Tau la vana la tu sila fia ia o le vai taimile na suia il mutau. Ia e la vai na avatu se fautuanga ile todo fa ilo atu. Ele suia el tatu taim. Ia. La tatu te alo ila vale mesaia. E tasi mea. Ele se me la suia fo wa mantua o le mele sai sa sui luma. E mantua la ele se suinga na fai luma. Ia se suinga na fai luma. Lo na winga la. A fai la o mai la salen te nei e tanto e foi tua. Ele la vala se suinga fai. Ele tu e foi la ntanga venga. E tu ia la tanga tai ele foi telefoni. Telefoni. Wala tona e automatic foi le tu lunga suinga. E te ala ifo e tonga tu eva pe ala o le te ala yo o fiti. Lo no inga tanga ta falong te tale i fal telefon. Ta wona to se sila ye el pulenga mala foi nga luenga. Se fa sa o le le na ia te lelo na fianga mo le tru. Ya mele falo foi wai o tatu panga le fai mai o su o fese se ia tatu tami le tula ta sile o le lava tatu tami tusa. Oi, o le temi sa la vai fa su 10 minuti te le fa. Le wo ye sa monei. No winga ia le foi va pena ia tu lang. Le wo ina ia tato lo fanga le wo lunga a o le fai sina malo longo tato kalama e ina ia tato lo fanga le wa tau mai ia mai niso tato to wainga e mai se niso paanga masani le tato te vise o lo mai moina le fakasa TV le por kalama masani le o le Suluaulama. Fa malo toai ia ila tone wa nifo mauli mana ia pokalame e vatu ile malu le eo wala lo fatu faftai si malu framo malo nga lu sunga lo fa nga ine ya kilani Henderson lo fatu mo si wa inga no fali fa mo mo lo fatu ya lo fatu fo mal o le foi o mafuta bai so le ba Afiafi so ifo mo sa se lu fa mo mole alo fanga mo su tina pelene ya vasalai male ainga atoi le visa le moa sinei mataefu tawaviane male ainga alo fatu mo urua mo por kalame banuia le luata utua mo le atunu pele o Samoa le so ve tawala I patsinga e wo after mai pa talvatu lua va se lua ya watu tem favor ne ya so lo fanga mo ainga o mai la va Samoa ato manuel por kalame o mafutatu sini Australia alo va aftai seki samaeli ma lo se fomuni e lua fionga maftatu nei me le pone. Na yuli na femo fasu tolu minuto te aile tasi Brisbane. O salia la vi e tolu ai tu lai. Tato yo tu sanga solonga fo na wa maftu mai. Ma tango fiel por kalami ya lo songa matatu I Mirama, Wellington. Ro faftai. Olo tolima fatal fatu lo sunga watching from Wellington o inu yomata. Al fatso tina ya vaonga nga tayala I vailele. A pese wa fine ya fwa pepe to lima. God bless. Arawa tayolo le mafuto mai. Solo I volava. Tawar el vao vonawa. Mafuto mai foi. Ngalo and se misse peti. Fa vesi foi a setembro nga li koe ila fialava. Suia foi la tunu for season. A sui fu Samoa sama o ia. Lo faftai. Ja, maar natuurlijk to is vol maar 5 minute on taan leo le tulai lima. E hele fa mooi taan le lima on de mafuta maile tanga luengo tinama tabai tai. Ati na of yo anga mang of sotai. Ja, le fionga ile tabai tai fo mai ol fatun silon tanga luenga. Ye fa pe foi niso sui le tanga luenga. Ele lato lava pokala masani per masani ya solo te tasi e longo puia li lava le mamalu lo telo le tato tudo I samonei ona o tulanga e pe ona ia le tapu mo le vavao o le la le a faisina malo longo popo le tato pokala per Suluaulama na I fa fianga va sa ia le tato fa mo boile fiafinei ai tale lima a one MCA ele ngata I samonei fa pe foi tudo mau le porkalamba le namba le tanga luenga o le afa ngai ia sota inga fa nei ona po e pe ona ile sum o le afa nga solo el tatu kalaba
o le alea fio mai suga mtanga luenga le tato sanei ia ono pui ngalamba le fa mai a le le fa nga ai wala fa teknolosi fa ne ona po e fe so ta yai ia mo lo lato fa mo e pe ona fa tulungaina mo le Afiafi le dei ai suele mai mo ina fa fianga tale lima ia ona to foi mai lea mo po kalam fa to le Afiafi
Hai pa Afiafi.
Malo Faftai. Malo Salafai, ale motu e fai me ma fai. Tai vai Pauli. Pai ona sila fia le tala fa sol pito vai Pauli. Afe iva se la lua sumal fafa vai nai a vele lua sumal fata maonga. Lalo tai tai nga la fionga ya anapu solofa. Ia na fa pele no toi o atu a vele le kolisia vai Pauli. O le tau alona lua la langi. Ai fa avanoa le kolisia a vele. O le no fuanga o fita fita mai fafo. Tai vai Pauli. Ta tono lo baru lava le pui pui nga oe mata utu ma lo Faftai
Ya sale aula ya fai o le taualunga ia alomaya o lea ua sila atu le malu nei ia la matou tau fai atu. Ya ua foi uma fio inga. Lau masiofo, le fionga, le fono sutofia, lau fionga, le palimia, ma le kabineta. O fai kule uma le motu i salafai. Waftai. La fono le le. Malo whalongia, alo maia i nā sau noa. Atia! Ia, wai uma le malo le tunu le songa pule matu mua i tuau malatau ai ngalitai malwa fonti. Stato papa foi. Ya so mal vai fanua fo mai tulangi sa ole masale au mua. Ia ole kolis nei na mua i malai. Ile motele i salafai. Ia afio mai matala mai au. Se tato fafia vatas. Yup. Oh yeah. Yoi monia upo la tulu. Angoto ale lai sifo ya luatu ya moltato tulu. Yo. Ia Faamisionare Samoa, sila tu le jonga masofo ya Filipinia, ua tafisesi ya roba penafu ya sasa mai sau ruanga matisai male jonga tafisesta ya Naomi ya male. Ya vai pouli lo to la to le ma lo to la to le tai. Ya lofa le tua ma familia le bangau. Dia makan lasa, pak aku saya, kalau semua lewat waspada, ini baik merasa pasti mula-mula. Lalu masai.
Ewa valo minute wa tēnei le Suluaulama I le tautua whaawa o le EFKS TV ia e pe ona o whailo le teimu sola ma le tulau whano ia o lea o le teimu le e mafuta bai ai le ofisilo kulenga tanga ruenga o tirama tamaitai a tina e o nuu ia po le tina e o fianga manga sotai ia le tamaitai fōma ia me mamotusanga ia walava le porkala me taulongolongo le tanga ruenga e so tau awai malangolango sua I fōwhanga le malo ia whapefo I tau mwhai mai le New York ma le tanga ruenga le soifo maloloina walava le wha mai e pei ona PCA tono lo tātou tiro whawhela I atu I lau whionga le ofisilo kulenga malo le langi mama le soifo manuia ia o le o tafa o ngale nei a wala of soteinga ono le tau mwhai lava ina ia a vatu se au mo lo tātou tiro ai mai se ia o le puipuinga lava o lo tu soifo mo lo tātou ola mai le wha mai ia e malele ia ma sao noa ia wale atunu ule walo mai lana Tapua'iga ma le mai moanga nei Afiafi lau whionga ile tamatai fo mai mo tsang ia fatalo fatuoi fu manuia lange mai lau whionga tapala fo ngal tatu kalame fatalo fal tatu ile kulenga tatu TV EFKS le tatu ekalesia ia fai fo ilo leo e ofolo fatu moli atu ia alofa angal tatu mtanga ruenga ia le tatu minsta le leo foi leo le tatu fainga malo le fiunga ile tamaitai palimia ma tatu fainga ma tapineta ma tatu fainga malo ia fatalo fatu le lo Samoa o mfai ona ma ua mai tatu fatatanoanga nei Afiafi ia ai fapito o ngafa se matou fatalofa o se matou famalo ia tatu paanga le saufa inga o suyo nuu sui tamaita ia nuu ia masuyo malo fapeva senga o tulunga talavo malo soifua ia tatu tau fai malo ma tau atu foi sulu le tino ia o nae ma walunga le lofo le li ma walu soifua lau le lei ia wai o le amatanga foi le nei o ngā luenga fai al tatu malo i le toi foi ai le level 2 watu la ufionga ia ai pese fo le fai unga pe na o mai le kapedeta ia mai la ul fo mai lo finangalo ile ne yaso ia mai se le fa mo au tu le tanga luenga ia wa foi ona tanto o tono fianga mala al fanga ma tono ainga ela le tau tu ale EFKS TV fa pe foi lo penga ta fai langi lo sunga fo mai mo sang tapuala o le fa mo le nei Afiafi pe ona sauno ina lo fionga ia on manato tato mtanga luenga awa ele upo mala ia pe ona mali e lo sauno anga o le ua ia lo tato watunu ule vaenga lua ia o ai inga o le vavao e pe ona fanga solo ai petai ele lava le taimilea ia e o atu ai sui o tato mtanga luenga ile fia o tato wa fioanga ai o whaonga ina mau mātou whawhitai ai le tātou ala ata mō le awa noa tāua e whaoa ua ia tātou porkalame ala atu tātou porkalame le Suluaulama ia se i o mātou whaamanino tau tutu se sulu ia ai a foi o le ale fina ngalo le tātou malo ia e pei ona iai ia la asanga ua ia le tātou atunu ile mo le nei lua vai aso le ngata ile nga ia ai o se mātou awa noa le leifo e whaau atu ai lava sa mātou whaafitai awa e ole mea nei tapuala ia ole nei lava e whiawhiawa I nei a pia e o atu le ofisa mau tātou ainga ia ai ole te leo le tātou ngaruenga o loo whaatino le tātou sau whainga o sui unu usui tamaita I unu ma sui o le malo so mātou lau le nei ia e whaafitai ai le ngaruenga fita o loo ngā pātia ia mano ia e fui tātou sau whainga ia le ngata ina ia au se hawa noa tāua fui ia e whaapai atu ai tātou paanga ia e nisi fui o whawhitauli ia e metse fui o nisi o lui tau o lea lava e lui tau ina I le tātou ngaluenga e mo I lava e ui ina tau iai ni talatalanga ia ai o le whaamanatu lava tātou mtanga ngaluenga ia ona o le tūlanga o Yesu tātou atunu o ile nei vai tau lia la malo whawhitai tāua tele le au nanga ma le tautua lau mtanga luenga lau fionga il tamaitai polisili o le ofisili ona o le
so tainga lava lea ma le mamalu lau tele o se tātou tudu. Ia wae ala taita mātau ia i le whanga solongo ngā luenga le malo. Ia e pe e fōlinga mai Afio i le tudu. Ia e tawala i lau mata ngā luenga wa o lo ia le mamalu pule malu alim foi pule i fio mai pule no masuita mai tai. I le matau ia i lau o fionga i le ofisili ni vai tau. Ia o te manatu lava o lo ripotia mai lo ofisa ni so fa fitauli. Ai mai se lava ia o le taimile ne o tanto ia i le mamau. E mana ia foi le nei lau e fa ilo ai wale mai mo mai le tunu. A tonu o le a vele ma wala e a matau mai le tunu o le tupu le vainga le. Ia le a mau foi fa Sofia mo nga luanga yo la tu fina ngalo. E fai se tapu. Ma sila i se tūlanga e fo ia nei fa fitauli. Ina i awane i sosolo fa mai pe o Covid lo a fiel tatu tuno. Ile dei taimi tono fianga malal fan lau fiong. Aftai Tapuala ele yo o se fa matalanga ele tulanga wa pe ona e saunoina. Ia lo matou nga fa aftai. Ia waina moli atu lo matou fa aftai tele. I le tatou sau fa inga o sui onu sui tamai tai onu ma sui o le malo mola o to langu mai le tatou tanga ruinga ia o le lautou langu lava lea ma lautou tautua lea ia mo le tatou malo ma Samoa atoa whaafetai o lautou pule lea ia ai beia ona silafia Tapuala e pe ona e saunoina e lei lava se fai vai asa ma se mau moi lava ia isi foi o tatou e ngalu ia ai lava i latou o lea lava e beia foi lea e whatalunga i vai a le tatou mata upu o lo tapisa ni matau alanga o nisi o whaafita uli e bei o na longo ina i le tatou mata ngaluenga ia o whaafita uli lava le ai patino lava i le vaenga lea bei o lea e te tele ina solo tatou whamai ia po o i tatou tala whaatai i taulanga ia o le li po te mea nisi o tatou nu o lo o ia i lava ia tangata o lea lava e whaapoto o lea e whaapoto e me se lava i nuufo i tu tu yuta ia nuu tu auta ia o lo tele na whai potopotonga o le ava malosi ma le ava Samoa ia po so se tuainga ava ia au lai whaapotopotonga whai ia ai mantua foi o vaenga ia le tapu i tatou i le lasanga lea mai lava i le lasanga tolu ia le fo o mai i le lasanga o tatou iai amata tu le stole nei le na amata mai vai luanga le po ana po o le na fa mamafa lava e tapu le atao fia le tango fia o le ava ia ai be o nisina o li boti mai o li boti fo i le tatou matanga luenga o lo ia i lava i latou o le fa poto ma fai ni ta alonga e fai ta alonga ia o le tūlanga le nā o lea foi le manino e pe ona le ngaitai na stau noa ia le fionga tatou tamai tai pale mia ia ai o le tūal lalo foi le tatou mtanga luenga i tau ala tu i tatou purkalame ia la ata ma tatou liti o lea e tapu tūlanga ia le ngaitai le nā ai wo esele mai tau ina o le ua mai tau Tapuala i le vaenga na peia o lo matou mai tau ia o se mai tau fo ia a tatou saufa inga e ana na sau no lo ale fionga tamai tai pale nia ai ol me po o ma fo tanga tau tatala o le o tatala o tatou to fo i tatou o langa i masani ai feo i lava tina ma tamai tai feo i fo i tatou fana o tamu mo e solo le autinifu ia le ai ni tali fonga ile ai fo se au le si lava vaenga o le lava e tau fai e se tatou ngaruenga ia o le vaenga le pe ona whaama maluina o le tumutumu ma le mawhaina longo sa ia le lua mita fo i le whaatapula aina ia fo e peye mama ai o le tele o le whautuanga ia ma le whaama mafa fo ia mitanga luenga o soifua maloloina le ai ala i ona whaavava ma longo ma fo i ma whaatapula aina le lua mita ona o le whaama i o lo pepesi nei ia le o toi pōma le o le whaama i e pepesi i le ea e pepesi tūlanga uma whapena pe ona fo ini ona longo pui ali i fo i le mamalu le tunu
ia o isi fo yo vaenga pe o tau o le fo e tau fai se nga venga tatou mtanga venga ona ua o telefo fa se a ele na malaina telefo fa se a tatou a tatou suyo numa ma isi fo yo o suyo afio anga ia o toi fa se a fo i nga venga tatou suyo e pe ele o tu mau ele o mafai ona taitai ele o mafai ona tau la mua ia tatou saufa inga ia pe ona e a foi ia mauti noa o lea e whaalo alongia tangata mausta ia tatou tangata tatou atunu ia polo inga e pe ona ia ile vavau o lea lavai o maili poti ia tatou mtanga luenga ia ia lavai tau soa mua ia ole tua lalo al tatou mtanga luenga e pe ia ona tau mawhai atu ia tatou por kalame ia o tua nai whaau pea le tapisa o tatou matau alanga pea le tatou ofisa nei ia se i tau tuana tatou ngā luenga e mātou te matua atu ia lau malo whaftai tai lau whionga i lau fisili tono le whaafonga mawal tatou tudo o i le ta whaatala noanga i le Afiafi ma le tautua lau tanga ruenga e ai nisi o whamtalanga e peiona o maua e o se whamtalanga le leitele lau whaalongo e ai nisi o whioanga wa iailo la tofa a whai e ai nisi o le whioanga vo ile na malanga i whafo atu ma le nu ia ai mane wa afia le whaamai pe wa sota i atu inisi taula lata ia ilanto afia wale o toi eise o ele fina ngalo le nu awane i toi fo ia tu tonu le nu se i mai a le lei tonga fitinga ma mea uma ia ona fatu a toi te tana leva ai tu tonu le nu wale le whamtalanga e se wale tāua le tofa ia ona le malu pui pui a lava o le nu ai mai se le tuai o le tulanga fo ile le o le afia o tangata lautele o la se fina ngalo lau fionga i le visini Tapuala ole pea ona mata uel tatou por kalame o sola. Le isto ona tofia ma fatu la fono ina le tofia o tatou suyo no suita maita i no uma suyo le malo. Ia o tatou paanga o fofonga o tatou malo ia o au o tatou malo i no uma fio anga. Ona e tulanga mati e lava Samoa i le tulanga lea le malu ona fainga malu ona whangana tūmanga o le malu fo iona pui puinga ia o lo ia i wha malu malunga li ima whai pule e pule a li ima whai pule o le tātou o le ngārulu e o tātou mtanga luenga ia elena o se tasi se nu tele lava ia whioanga o lea ua ele ngata ina whai a lātou pui puinga ia ae wa au lava ia lātou pui puinga i tūlanga pe ona e saunoina ia ole matua i patipatia el tatou mtanga luenga ole tulanga foi lea ele o popole el tatou mtanga luenga i pea ona matou talano atu ele o popole tele el tatou mtanga luenga i nuu o lea e malu le pule nga li mfai pule awa ole o ta oto mai o whaailoa mai fo i tatou mtanga luenga le tele ma ia le tau mawhai ngā tatou nuu ele ngata ina whaailonga a inga o la ua afia o la tau tangata e whesoa ni fo ile nu i le tau singa matulanga o mawhapena ia ua whaapito o nisi nu ua whaapito ia whaapito lava ia pitanga whaapito a pitanga ua whaapito fo i la tau e a fo i e whesoa ni mo le tau singa matulanga o mawhapena ai le ngata ile na ua au lava le tofa i le pui o le nu pe o tūlanga ina e saunoina o se tāpenanga e a foi e langona i le whaanga e tia e langona i le tātou mtanga luenga le whaafetai ia ona o le manino al tātou mtanga luenga o le manino tātou mtanga luenga o le tōwha al tātou atu nuu le nei ia e tōwha e le ngata ina loloto le tōwha ia ae ta pena whaafine tō anga e le ngata ina tilo i le loto i whale
ai tilo i le whenga Suluaulama o na tangata ia ai mese lava ma le puipuinga matulanga uma whapena so mulia la mulia fai si tātou fufuanga ala ua ngai mai tātou afioanga ia ua lava tapena le lātou ia lātou tapenanga malo whaftai lau afionga i le ofisili pe ole tulanga le na e pe na mali fo saunanga ma le fa so ile le Afiafi ai esta so fa fitau li ole wa amato no tawali ai mai ele ngata ilunga le upenga ta fai langi ya te manato fo yo le na o atu ia se fa so ile ofisa ole mela vale ole tapu le ava manos a ole matawina ia inisio o fia o le tu mai lunga lo penga te fai lang o lai e fatino ia inisio lai mo le mawina e pe o le fatau fo le tua no inga pe fo linga mai o lato e ana pisinisi ia pe a ala se fina ngalo la ofionga ile ofisili ile tulanga lava leo le tiute o polenu ai mai se ia pe fo ila le tala fata yo le taulanga ma no fonga taula la tamai ia o afia ngofie ai msela ole mata watu ia mal tilo atu la le ale totel ale pe ole e fai fegi bai fo le lungo lo penga ta fai lang le as fina ngalo lo Tapuala o le tapenanga o le tata watu nu e le puipuinga o le whaama ile ne ia nino lava le alanga tatou manino fo ile le manato le tatou mutanga luenga se manato mai o le tatou mutanga luenga o tatou tau mawhainga manao mi ai le taitainga ia manao mi le taitainga po o lo maota po o le o le tupulanga talavo o tātou whanau malo o le whatua fo ima tausi na o mia le taitainga a sauwhainga uma sauwhainga le na o lea whiaima le sauwhainga tātou whai business o le taimile nei le nā tia pea ona o lea ua tangia lava i ona tanga i matua tu mai le vaenga lua ia i katou wawau ona o tūlanga le nā o le tō whawhiku na ia le tatu malo ona ua telefo le whaastea le au whai business anga whaapea ia whaapea ua le tango lima ai mai se lava i business la iti o ile i tua i anga ia o le taulanga lava le tatu tanga o lea e tauala atu i le peo o paso atu o le tua lalo ma le tui pea tanga luenga i tatu sui o tamaitai o numa sui o le mali ia e taula mua lo lātou pa ia ma lo lātou mamalu i le taitainga o le whaatinunga o tātou vaenga ia pe ona e ma le tuli loa fo'i o tātou vaenga uma o le wa sau whainga uma o nuu mawhioanga ia po muli sa ia tātou vavao e pe ona ia inga vavao e pe ona tuina o lea fo'i wa umana whai ale wa lalo le tātou mutanga luinga ama ua o le tātou lenga lulu e whaatasi e manutanga luinga soifu o leo ama ua se whale se nisi po o lātou fo'i o la lawa e tau mawhaawa i le taimile ia maua le loto tele e lipoti mai ai le tātou mutanga luinga leanga o le tuainga mawhauwhaunga le o lea e tau mawhaita pala e te pē o tuainga mawhauwhaunga fo'i o lea lava e tau mawhai e se mātuenga le tātou mutanga luinga ona o le tau mawha o le awa malusi e tele ai lava nisi whawhita uli ia e tutupu mai o lea foi e lalo le whaamalu o le tanga luenga nei ia puipuinga mai o le matawhai o i foi le ngā tātou tanga luenga ai o i
e loa ai e tofi po sui o tātou saufa inga pe ona iai nei i Afioanga o nai ama oni i no lātou nafmo lātou ia o le tua lalo lava o le ala ele ua le tua lalo o tātou venga ele o whaatonu ele whaatonu ai o mātou tangata ia malu o le tātou saufa inga ia ai ono le tātou malu venga e whai whaatas ia no uta ua te ia ele ngata tūlanga lea ia o whaas ia fo ilma malu le tātou atunu ia ma whaapea mai o lau mata ngā luenga lava nai tau solo musa ia pei o le nā lea e tau i le o muta i le ngā luenga le tātou ta ngā luenga ia o le tau longolongo ia alu walu sia ia fina ngalo ai o fina ngalo le tātou saufa inga i tau la mua lātou tau la mua atu mātou le nei pikanu alu lue whaatas o na maua ia se maupōku ma le tātou tau whainga o lo tau whainei Malo whaftai tā ua tele le saunanga lau fionga i le ofisilo purenga ia o le u tātou iai ua tatala mai le ono i le lua ia o le afoi e le o asalava le mātau atu i le tele o aso ia ma le tulanga o whale lau singa i te tonu o fioanga ma la whanga ia manatu e tele fo i pito la aua o le nuu masuita mai taili i te tonu o fioanga i le vala lea awai o le fo wa velu to fa tuanga ia mai se o fofonga tu lou i o le malo e mata i tuina wai le o tele tu malo le malo tintinoa le o nanga ia le fo wa i tapu ai ma le vuni lao sa no ila o fionga o ofisili ia ila to fo ila pito la au ai mai sa po tonga tele ia wa le wa mai au la pele malo mo la le vaenga ma fa lo fionga Whaftai Tapuala. O lea ua uma o na longolongo kuia le i al tātou saufa inga. Ia e ala i le upenga te whailangi. Ia o e api o fōlinga fo i whaatasime o mai eia le tātou saufa inga lea. E nā ua whaamanino a ina ia inga e pe o na ia ia tūlanga whaapepe o na nangoina. E fisoa so ani ane alo al tātou saufa inga ia se i tuli loa mamata i tuwina na wai o tātou Samoa e whaingatai o taimi o no taimi e whaali e le vale a lufa mo i se o le pēlenga o a inga mai e pailangi le pōlaunga i ai whaingata o no ua mai oto i tātou malo ia au lape o le tātou minga pe ona iai le ala ua whaamalo sia e mata ina talo sanga ina tātou saufa inga e se i whesoa nifo e na ulta olu se whia ia le mera whaatapuna o tangata lona winga o le lona winga e na o awhapea o lo tua a lea ua maliu na o ste whaataita inga ia lona winga ina o a umo tangata e va la lata ia le sootanga manitoina ia e na o le tolu se fuka e au fia i le whaifi au tūlanga umu pena o le tua lalo fo ia le tātou tanga luinga o le alawai i tāpā i le fisosoania tātou sulu ina ia mautinua a o iai potopupane i o le au whaamawai matūlanga umu pena ia mautinua o le alawai ai tali fiunga ia ma longo sa ia fo i le whaawawā e lua mita o le whale o lea e whai le prefus ia inga ia matūlanga umu whape au lava o na mulmulta ia o le nā le tāpenanga tātou tāngā e le o muta fo i le a tau mawhai atu a tātou tāngā luenga nei ia o lo ave lava le tua lalo na ia tātou sukunu o le whaamatalanga sukunu e whai ea se whaingata o nisi fōi o na ia i lava ia a inga e whaingata lava o lātou whinalo ia lo
le fesili muli la ufionga lo fesili la ufionga le tamai tai fo mai mo sanga ono tatu taimi fatulanga ina ia mai se o le tatu por kalame pe ona fanga solo ne ia o le tulanga lava lea i le matau mai ale atunu mai se lava o le vai mamao i le tulanga lo ia i le matanga rueng o le afui nei o le mea foi le o le onga i le afiafi o le onga foi e fai e lima fai pule o le ase sila le matanga ruenga po o whaaua upea la lea tautua ia po le mea ua e foi se fofanga wae e ono vea foi mawala e poto ai ia po le mea e tu va tu tono fioanga wae o le taua foi o le onga ia o le mata i tua i o le sona feoa i o le tunu o le ati whingalo lau whionga lau fisili o tūlanga pe ana fisili ngia tapuala ia o le lava e ave lava le tātou tūpanalo langa e pe ona i le vavao i o whaatanga ina lava ia feoa inga ma le whingaso loa ai e ta oto pe le pai pule ia ma le taita inga le tātou sauwha inga ia tātou lava ia whaate awa e o le mea manino lava e wana matai i moruna ia mota moruna lawa ia e whaapena fwoi ona lau fwoi whautua ina tātou mtanga menga ia tāti atu ati i tautuana ia tātou i moruna bau ia maona ia o le taimi la le nei o la lava la e ta otu ia tātou fioanga ia i le pula li fai pule malo faftai ia ono tata mi fatulanga ina lau fionga lau visili ia se si vaanga e toe fia fel saunonga o le i whamaina le tāpul kalame ia o mai mo mai lo tātou tudungu le whatalanoanga i le reia fiafi malangang whaaloalo o le whaftai pe ia tau me fai e whaaleo le ngā whaftai a venga i lau fionga tapuala i amal tātou ata le ngā tātou ngala ata tai o le whaftai al tātou mtanga venga ia umasua i venga minsta ia e koe whaapopole ngā whaftai il tātou sauwhinga o le ngā luenga whina ia ma le mātou tu o lalo fui se te wana tātou ngā luenga ai meise lava i taimi ia ua e ua toi i tātou au e umalole lua i le awa uli lona winga o le poruanga i tua ia ua i tātou au i le mea masana ia e o soani anelo tau mamalu ia mautinua e le o whingaso loai ia masa o loto le o ai o ata o le whiau masani al tātou mta ngā luenga e pe ona ia tātou mautau ave i le nei vai tau se ia lolo whane ia na ia tātou whanau ia longo sa ina ia le ia nai tamaiti malama foi awa ne i a whaina ro lātou soifua ne i mea ne ua avea le a onga mai e whale ma mea ma vaenga e tupu i le sau a ina ia tau o talo lava al tātou mtana pinga anga lele i ati oe whai e ona e anga lele lou tua oi lou tua oi le iei lo walo o lua tamaloa po si ia mai lato uma o lea mau ma lau fionga tau mauta e mauti noa loo taonga le mu tato a inga ia a ui ai te tato ia inga o ko iti pe ona ia nei ia o la mātou whaaftai nia le mātou e pāmatalanga le nai le nei a Afiafi tapuala e tele mo le tātou lame le nei a Afiafi manu ia tele i ka fōlaunga Samoa mo le teirua vai aso e maua lunga lava lo mātou mana a tātou ngā lulu e patas e mawhainga tātou tineia
ia le mama i tua ama i COVID na ia nei alo whaftai ua whafonga le tātou te roo i le saunoanga a le whionga i le ofisilo pulenga a le matanga luenga o tinama ta maitai a tina o whionga manga wsotai ia le sunga le maitai fomai a Dr. Mema Motsanga whaio ia masui al minister ma le minister o langa ma le matanga luenga tau longo lava la tau pito la au sosani ai le malo ia ma se foi le matanga luenga le soifua malo loina whaftai lo teimi la ua whionga whaftai tele le whaavanoina mai o lo teimi e maise ia o le nei talatalanga tele ia ua te talaile ua whaafong maua le turu ia ina ia maua pea le sootanga e le ngata o tō whionga mapulenu ia e whapea foi le fsosani le ngā luenga o lo whianga i malimtanga luenga le soifua maloloina manate la vai foi le tātu kalama ia o le mai mo le tātu turu ina i whaafiafianga no toi foi mai lea whaawau le porkalama o le Suluaulama manu te leina le Afiafi lau whionga i le o visilo pulenga ia foi le mai mo mele tudo Bye.
Toe se 45 minuti na ta leo le tu lai ono ile tautua le EFKS TV ya se mau ole sa mai mai le ta tu do ile o kalame fatela noanga ma le ofisilo pulenga tanga lo ngotinam te tai le fionga te mai fo mai ya me mo tsanga ya ta o telefon pitola o le tanga lo ngala to le ta o pitola o tanga lo ngo tinam tam tai ya tele voile sao o pulenga rim fai pure oi le lato role play tonole tonwa a war tam fainga ta to tunu te atule man tua foi la sunga le fai se mau pe e fai si malo si tele ato le leo ngale mo ya foi malo le malo a to tonwa ia le loto I falo le no pe o leo sa o kambai pulengu o suite mai tai no awa wa kwal fai unga kabanga ia e ona fo ele malo ma tulanga va pena yo me mana ya yo nai saunole ya viongole por silipole on voile tu mai tai fo mai io la ia nisio la fanga o la to mo to malo se yale pule ngari fai pule ele fai so soni I me io foi se me tu ia le vai ngare wa fia yo mai lan to la wa salomia fai longa foi ai ngola wi tang ta fia yo mre bo o tau singo bo tau to stel o le tau le mele o le fai longa o tangata ai ngola wi tang ta fia a wai nei so no ye ni si mai ai lo foi le fa pe o le a fai longa foi lo fai longa tangata ai ono le pui ngalava ai pe o tasi lava nga tau o le safa ma fa sa no ngalo silo pulenga se tau tuana me o inunga ava wale wale fata o sa ava foi ona le pia ai pe la tau mafila ava Samoa ai fa poto e le otali ai la lo telefono ya sa ole e vi un altro metro po le office io tele no auto foi e io so sta wala foi la fa poto tutto se fare io orta no ava Samoa o sa foi e fianga e fai auto fare wana ai man tu ole va ma tu ya ona ole va felo ya le le fe le kaloka ya al tu langa le na ole wa to te talo to ile officially ia ile tu te fai o tofio le malo man tu tang te fainga le malo o sungai I ali pole no o masuita mai tai o tanga te fainga le malo lo na winga e tau fona la to sisila ia ole wa va tia la to fa tu tuang e me se foi la meio maliu lo no winga la o ainga o mai tono le tono a sa no tu lo pole no ia avel ta tu langolang a wa la tu le o fai masu le maloi pe ia le yo a lo tu foi e longo atu to o tau no fa ia o le mena tau no ia o tanga foi eu pole no uma suita mai tai o tanga tana fili mai e no e fili mai no ai tu tongi le malo yo e tongi le malo lo no winga ave el langolang yo ave el langolang ala tu foi lai ai ma sia ngai fe on la tu fa ton wina le vaure ai le a ora so solo mo vai le si me va pe o le fa longo tanga tele il pole no ale no le fa longo on la voi e ta o tele me le sa no ye a wini solo musai tu lo pa io ya la to le fa yo pot botonga ma no fonga ia pole maua ko le la o nga ma pule ngul ava Samoa le kam fa ya ku le va o si foi mea e ne so la ta poe ta foi io inunga ava ona ma me pe ma tu inunga ele manu yel na me ia a tu nga me na ta no su ma po fe me na ma ye ava wa le fa san fa to wina I fare lo me na ma ye e la fa na pa fa pe se me foi le to sangan tene al me la le sa ole live la o nga mai ale ka loka falolo e ono masalo mi ai foi business awa ola vani fa pe mai se o lu fu fa ka mai ele fa le le hai ole ta to nga lu nga fa tasi ne ya mautinoa e fa sala ese lo se fina ngalo stanga sale amatolona nga ile mele fa yo me fa to te soli le vavao soli le telefon ai a fai tato te ngalo due fa tasi pensavo no visini o le tato felango lango mai uma lavalea ile tulanga e pe ona yai a le wa mata watu tato te ia ole fo wala la tele vai no wal tato Tapua'iga Afiafi ia ole tato Tapua'iga Afiafi ole
tai nei le sunga le o I mai malu fa no fainga ya Komiti Faamisionare ya mare kale sia I le ava o yo la sunga le la tapena ina le a oi ia anga le le lo tu mai foi wal ta to tapoinga le Afiafi ia alu male mana le fola wai telefon fa malo fa mo tapoinga le la ta o ba mai pesa to fa ine tapena ngal tapoing ya na fa le to no le lo vai no usa mai la vai ya ole a mai mo ele tato do a le tapena mai vingo le tua ma tapena nga fa le nganga ia e tapena ai lo tanto lo to fa le nganga ia tale ono ia ona tula ia tula sunga se mau sunga ile a fa no fa inga sunga le fiau ia wale te inga le tato do ia la fo se fiau fa le nganga ole a tapena ia ia wa na le tua ia wale tato do ile Afiafi le tula ono amaya ia na to fo mai lo tato kalama ia ona e fa fonga le ni so falinga na mai so lo fa anga fe moli tai mai ole mamalo le todo ole wa tu mai lunga lo penga ta fai langi por kala mo le Suluaulama au sumai le mai mo vingo le tua ma le sao to bulanga televau
Mapunga Samoa I whiau, ngā ruenga o tiu te sawhia ngai e ne asu. Ai o mai asi o tātou Tapua'iga le tū. Nā o whāronga tuai lea le si whonga le li o whape mai. O ai e au te au inatu. O ai fo i e watu mo I mātou. Nā o whapea tuai lea o au le nei I nā au inatua. Tātou tālo mo le ngāmpai. O I unga ruenga o le nei aso sa whenga I moro wātunu. E le tofu o le tangata ma le mea sa ngai ai. Ai si o mātou toi a whea tui la o fio. E whaafo ia le vi inga o le whaafitai, o le whaamanu, o no lautou singa alofa ia e mātou. Mwhai ai o na whaatau nuina mea umasa mātou whianga iai. Ai le mawhai o na mātou o rolo mātou utua. O lava o na mātou wala au atu I la o fio. Lingi mai lo nganga pa ia. Ina ia tau tōlu ina I mātou uma taito tasi. Lingi mwhai o na mātou whaia o re nei Tapua'iga. I le awa mani whaalo alo e te tau ai. Mai ai umea umai le whaasisi ina o lo vi inga e whao vau o le talo. Ma le o lenga e ala lava le sofa malo Yesu Keriso le ali ma le whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspaia. Tusi filifilia mo I tātou I le nei Afiafi. Tusi le profeto Isaia no na mata upe ono. O le au whaitaua mai le whai upe tolu. Sei whangata mai le whai upe valu. Isaia no na mata upe ono. Ata na whaitau mai le whai upe tolu. Sei whangata mai le whai upe valu, whaafonga maia. O a whionga pai au le tātou wari. Sa wala au fwoi le tasi o whapeane. E pa ia le li o au. Tumu le larangi umai lona malu. Sa lulu ina fwoi whaavae o whai tutoa I le leo o le na wala au. Sa tumu fwoi le whale I le asu. Ana au whapea atua I lea. Wea nei. Wa ia u afanu. Wa o le tangata la ngutu leanga. Wa o foi mātou te mau whaatasi ma le nuu la ngutu leanga. Wa lava o I loa I o mata le tupu o le ali o au. Na lele mai ai lea ia atau o le tasi se rafi. Sa ilona lima foi le malala ola. Ai au mai I ofi ai lunga o le fata whaitaulanga. Ia whaapa mai ai lo utu. Whaapa mai auta. O pai atu le nei mea I o lo utu. O awe sina ai lawa mi o leanga. O whaamangalo ina fo I lawa ngasara. O whaalonga tuai lea I le si ufonga o le alii. Whaapa mai. Oi ea o te au inatu. Oi fo I e watu mo I mātou. O whaapea tuai lea. O au le nei. Na au inatua. Ia whamanui mai le tua e ala le whaitau. Ma whaalonglongo I lana whionga pa ia. Tu mau ia te ia lona lava vi inga nei se ia o le whaavau lava. Amen. O le launga I le sofa mbalu o le tua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. Wa mau le matua o le launga le tusi sa whaitawina. Isaia lon mata po ono o fa nga ina le foi po vale fai mum tua au te toi fai tawina au fa longa toi le si u fongo le li o fa pe mai oi e au te au natu oi foi e watu mo mato au fa pe toi le wa u le nei ina au natu o le manatu e au ia ma fo fongo le nei Afiafi fa pe o le tangata e vi'i mangalui. O le tangata e vi'i mangalui. O le matau pulea e ono. O le tusi a Isaia sa whaitawina. O le tusi le wala uina o Isaia e whai ma ave fe au I le nuku o le atua.
Awanga atu i li tāwhianga. O le ave wha tangata o tawaina. Ona o le le usi tai ma wha alongo i le tua. Wai tau o le no wha inga o le tupu o usia. Tasi nei o tupu na tūlanga e se fo i lona tūlai mai. E whai ma tupu o iuta i lea vai tau. O le la ua oti usia le tupu. Ai wala awina i saia e whai ma perfeta po o le ave whea. I saia la tali o a moto le tu a inga iuta. Na ia wa aia ai le no whaari sili mare maulu. Ona pito o foi o tumu ai le manmanu. O le whailonga o le mamalu o le tua e ala i ofu a wha ofu ina i tupu. O atu nuu o mamalo. Ma ua wha mamalu ina ai. O le fio mai o le li i le malu. Se i vala au ma se i sairi se au ina atu. E mo mori le fe au i le nuu ua mi o le anga. Le nuu fe momo wai. Sa tu lata ane iai se rafi. Fai mai e ta iono apa au. E lua apa au e ufi ai mata. O le isi lua wa ufitia ai vai ma le isi lua e lele ai. Mo vala au le tasi le isi. E pa ia le li o au. O tumu le lalangi umma i lona mmanu. O lulu ina wha vai o le whai tuto ai le leo o lo vala ai. O le vi inga mana mamalu e fo i lava i le tua. O le esa i li mai le tua i se tangata. Na te wha atino ina le ngalua. O le na ona vivi i manofu me le ai. O se tase e vivi i mangalui. E tau tala ma wha atino. Lea wa tali sai e le wala au mai o le li. A wea au nei. Ai a o le a fan. A wa o le tangata lau ngutu leanga. Na mātou mau wha atasi mani nuu lau ngutu leanga. A o lea wa pula o mata. Ma o i loa atu le tupu. O le ali o au. Na iau ina mai le se rafi. Male malalola. Ma wha apa e mai lo utu, ma wha apa e mai. Wha auta. Wa papa i atu le nei mea i lo utu. Wa ave e se ina ai lawa mi o leanga. Wa wha mangalo ina i fo i lawa sala. O le malalaola e sunu ina ai le lau lau whaiva. Ina i e tau tala ma au mai upo le ola. E le o tala o le wha vai. E matala i fo i le whaalongo malangona atu le vala au mai o lele. Wai ea o te au inatu. Wai fo i elu atu mo i mātau. Ona o wha pēa atu ai lea. Wa au le nei. Ina au inatu. O wha maro le whalau manuie. O le fo i ua maku mai i fe au mga luenga o le nei asu. O taimi o le solo le lei. Ia ma taimi fo i e luka ai le whai ngā malanga. I lu tau o le soi fua au auna. O wha mai pesi ma le tele o wha fatia ta mai. Ua tofu ina le soi fua ma le ola. O leo wha manatu mai li tala le lei. O i tātou o tangata e vii ma ngā rui. Ia vepe au tātou ola e whai ma mea whai ngā ruenga. E whao ngā ina i so se taimi e whina ngalo ia i le tua. Pau ane mea o le whaavo noa ina o lou lava tangata atoa. E ma whai ai ona e tali atu e pei ona tali o Isaia. Au ina atu au e mo mori le whiau i so se tu. O whina ngalo le tua e whao ngā ina i ai. O tātou whatawa. Ia manino le vai, ma le leile tātou whaalonga. Ina i o tātou i loa masila fia, le whao ngā ina o i tā ua e le tu. Mana tua o i tātou o tangata e vivii, ma ngāre lui.
Ale na ona vivi ai le ngadue. Ale na ona ngadue ai le vivi fo. Wa fo ngal wenga ma unanga wa fati no ina mai. Wa fata no ina mare manuia. Ia fai ma vi inga o le tu. O Yesu Keriso. O le tu ali tinu tangata. O le tangata e vivi i mangalue. O le ngal wenga na fati no ina i lunga o le sata o ala i lona maliu. Ma lona toe soifua man malo mai. Wa tatu toe mau ai le avanoa, whaatasi. Ai maia i le ola e whaavau. Pea whai tātou te taria o ia e le sala mō whaatotua whamau. Tumau ia te ia ron lava vi inga. Nei se ia o le whaavau lava. O le tangata e vivi i mangalui. Amen. O le tātou pese i le tua e le pese e tolu se lau o le ono. Tātou tāra. Le tua mama nei. Le tua le tamba le alo ma le nganga pa ia. Le tua na whaia le langi ma le lolo langi ma mea uma o lo tumu ai. O mapu mai lo atunu I whi au matu te sawhia ngai ai le ne yasu. O le whātino ina lea o le mafu anga na avea I mātou I whai matau si mea o lau fuafua.
Ina ia mātou I lona whaafo I le vi inga, whaafetai ma le whaamanu I lau whio. Mātou whaafetai ono lau pui puinga ia I mātou. Wa I uai ma le manuia lava singa uma sawhia ngai ai I le nei asu. I lava lo whia ngai pea I mātou ma le whaama. Ai mātou te whaafetai ono mātou te taritonu. E te leo tu au noa ina I mātou. A tai ono wawenga o lo mātou mon mauina pia I te leo asu. Wa te leo tu la ina I mātou I teimi whainga tā. Lo e iai whaatasi mai mātou I nei fo launga o whaia nei. I e lau fio no lo whaonga ina pia o mātou. E ui lu mātou whaatawa. Mātou whaafitai ono le anga le whaatua o ia o lau fio. Wa e le tau I mai ai, e tusa mā mātou wa meo le tonu. O logo lofa whai pēa, o mātou manu iai. O mātou mawai suinga fōu I le ola au auna I lau fio. O le ai lava se mea e ono wha pole pareina ai I mātou. Whaafitai ono lo wala awina o le tangata e whai ma au auna ngalui. Mo le whaatino ina o lo whina ngaro I le lalolanga. O le poto mana malama o fo I mai fili ai mo mea le le. O mātou fia e ola vi I mangaru rue mo lau fia. Whaatai ono lau a fiong pa I esa whaitawina mo mātou whaalong fo I. Mare manino e ara I lau whetalai mai. E mara malama I o mātou wala. E whaatonu mo whaapoto ai I mātou. Whaatai ono na la ngaru nga mana alo ngang pa ia. No fai ma fa mara si au ia I mātou. Pea whea ngai ma whainga tā o le ola o fwoi. Siri o le ngang whaafitai ono le tongi ola na e saunia. E ara le soifua ato o Iesu Kiriso. O le tino whaamumo ina ma le toto whaamaringina. Ina ia whaamangaro ina I mātou. Tu maua tu pea I lau fio. Vi inga ma le whanetanga. Nei se ia o I le whaavau. Le atua mi o tonu. Tonu whamauni au whamsinunga uma. Ai mātou se whanau o fili e whai lea mi o reanga. Mātou I loa le atua alofa. Au o whai pia o mea sua maria ia I mātou le angasara. O mātou le langona, lau alofa tu wawa noa mai ia I mātou. O le ai lawa sau tu la fono o mātou ola ina. Mātou whaitau mai loa, ai o whainga tau na mātou sawa wari ai. O na o le whamaria ina o tuina nau o mātou tino o mo mātou loto. O mātou ola le usiu sta, o mātou ola le whaalong. Mo le atangi ai lawa le whaatusa pa ia o lau fio na e whai ai I mātou. A ma ngare o mātou le to angai whaitau lau tusa pa ia. O le vai o mātou o le tālo atu I lau fio. Mātou whamoe lava no mātou poto ma no mātou malosi. Ai wale lava no na taunu unga. Na mangalo no mātou ola whamau ala lunga. Ma le ola fia pule. O mama ai o mātou manatu le winga o le Samoa. Mātou le fia fo I atu I lau fio. Te lo teime whao ngasi ai no mātou malosi mea leanga me mea mātanga. Ai wo whainga tau no mātou I loa. Ono le pongi sao na mātou wa ai le whaasinonga. E te tau ono muri iai. A mangaro no mātou o la whaaforinga. Mo rea tangi ia I mātou foringa o lau fio. O a mātou tū mā mātou wanga. O upu mātou te tau talai. O le tu sai ma le whaafunga anga lau fio. O lofa ma whaamangaro mai. Mātou le whamao ne tau awe o mātou tiute mamtau whaioi. O vala awina ai I mātou. Mātou whaatamala I tiute whaatama. Tiute whaatina. Ai au mātou tiute o I mātou o le whanau. E tupuai le whea al whan. Alofa tamata lia maila mātou whaatu e sena. E ave ia totu pa ia o whaamaringina o lo mātou ori o Iesu Kiriso. Ina ia whaamamaina ai I mātou. Ma mātou angsara. Ma o mai pērea nganga o lau fio. Ina I o mātou talia lau fio. I le Samoa mo le whaatuatua whamao. Le whaafunga tāloe.
e rofangia e fonga Samoa nei le nei Afiafi se whamunuia lo mātou tama i so mātou malo i o mātou taita i lava i le au maro le malo tunga i tai pānimia mare kāpeneta se i o lava i taita i ore e kāresia lo mātou tama whamunuia la au fiu Amuia lau fio i tanga luenga ese o le malo Samoa. O alato ngā luenga whai o wā se a ngā ilumo o lo mātou watu. Ia whamuia lau fio ia i lato. E si le fia le whenga iai o si o mātou watu. Mare whama i le nei waitau. Ai mātou te whāno no manu watu pēr i lau fio. I lau fisoa soan mai. Wala mai lo au fa malo lo to tinga li I matama tai fo mai o le poto fa nei ona po e me fa ai ona fa iti le pesi o le nei fa mai to tono si o ma to tu amria la fio e ka le sia te tasi lo ma to ma au fa inga nga rue so se nu so se la fanga le ngata I Samone ala o finga luenga o sa la o ia tu no me mau amanuia la o fio amanuia la o fio no mato tama ya mato fo fai mato fai nga malanga o le nito sanga awai le mo fai lava no mato fai o se mea pe a ungoa malo fa tasimai no mato o pusa for ina lo mato tua e peio se fatu e pau I se lei e tupu maola mauani anga stele awa la o fio malo e fa o ia mato tar le anga tu fo yo lo watu nu e fai nga maro longa o le nei Afiafi ia pui la o fio ai lo angelo to lo wapi lunga ya te mato te ina lo mato lo so mato tu I le aso fo mo ia mato fa fo I per vi in o fa mandu mo le fa ne tanga I la o fio o ia mato talo lo mato tuma ata si mat talo lilo o me o lo tono lo to mo ma fa o tanga la via le mo fa yo no fa do ina o si lo fie la o fio o foi nato e le masani o le lofo mo le lofo muti vale ai ora vani fai o mato loto ai fai le fina ngaro pa ia o la o fio ona mato tal lavo le sua malo Yesu Cristo o le li mo faola ia tu mamai lo manui lo file mo o le lofo silsile se mal maftanga de mo sia la o fio le tuortma tua dalo le tua langa pa ia I lungo Samoa malau whanau I le lalangi atua nei se ia o I le whaavau lava Amen
Pingo le tu e pe na tapena yai kolisi maulunga Samoa, America Samoa. Ia I tausanga walu le lanto so fengai mal fakasai sa lo fata. Te mile o le tausia ele sunga Samuelu mal fatua. Ia wa volta matoi Samoa. Ia mai se la ia o le whainga paanga lava lea una le tua ma au telefo. Ia wale sunga toina pension marolo. Ia a le mai mo mai o tātou tiro mo le ngang whaftai ma le whamaloi lau sunga sa mau. Ia mo le tāpenanga o le tātou Tapua'iga le Afiafi. Ia walongo I malongo ai le whafonga mau o le tātou tiro. Le whao le tala le lei ia mana tu fo o le Tapua'i le kan le sia ma le tiro. Ia I o tātou whaiva e mai se lava ia o lau tō ngā luenga whai ia wale whao le tala le lei ina ia tele ni anganga ia e manu malo ina mo le atua malona fina ngalo. Ai manato le walunga lo penga ta whai langi ia alo whaanga le mamalo le tātou tiro ila tō o lea sa mai mo mai ia a o le I au inatu le polkalame whaapitoa ma le matanga luenga o tinamata mai tai ia o le whaua ia ina ia tātou lo whaanga tau mai le nei taimi ia mai nei tātou paanga o nei Tapua'iga o lo mai mo mai va o lele Princess Paul ia ma lo so I fo mata ko fia po kalame lo fatu mo Utah malo o ngalong se misi le mai wa tolu fali mai New Zealand termina fatu ate le mai tātou o le fa le wa le tem fa testa to New Zealand ni o te mia ile fa lili ta lo fai ia ma wainat Samoa le mo Samoa le tula ia faftai lupe ma tu ilesu since time now is 3:45 you know winga la al kaminga la 4:45 tato ia to wale el vaore mai 1:45 ia winga to wai tula le tato na to Australia sin Australia ma lo le faftai fai lo mai ila mi sapati la fowa tu mai lo na number 1 nava yele tato maftanga le fef malo ia o Max tangalo poleta lo faanga ia inga su to lua I satapala lo faanga e watu nei Melbourne Australia faftai suni Rose a follow o Jose a follow mana ia telu po kalame malo so fomunia o sunga lo faanga e watu I nei pango America Samoa pango coordinate Henry so fomunia lo sase lo tapala afuta tu nei Melbourne ya malo Ainga iwa sina personal TTC do afionga please ia mai le tar sanga le olai foi le tau foi le tinam to bai tai ia am tona ile va tal va tu lo sunga ko stelling al love oi e uso ta finga luenga le casino hey tali mole ya malo aftai pine vai fali fa malo do sunga le sai malo fa balosi mana ia lo por kalame le yaso lo fanga moliatu mo lo mai se so batu ai ngai fale asiu ia fa pe foi ai ngai na tau tonga I la va ka place veo le famo via ai ngo tau tonga se sente sela ma lo se famo via au lo sunga ma lo tau tonga ma tonga fiel por kalame le atu lo fanga na yo ma tua ya tone maniko fa pesi o ma to ainga to il tongo o fanga na va to Brisbane mon via le Afiafi stay safe and God bless Samoa alo faftai alo fanga mai Jeremia so tanga ma lo tau tua tro tapala ya ma le sunga I la wao ma futatu I nei yafu tina ya mio ia mai se foi o le ainga to lava matatu ile ia le sata manuia le fa manatuino le lotosi so maturu bele de yafu manuia lava lo por kalama ile de ya fiafi mai la foi le sakana mo Samoa sei umana to lau ono tango le fa matala tu le lotu le pe na mai lo fa anga ya alo paulama tu longo me tu ai fai le au vai po college mai sala fai sole fa sianga le sa mai mo ile tudo koina nai soi fo manuia lo sunga mai sedi manuia le por kalama le refiafi lo fanga ya vatu ainga malava I Samoa fa tai sale do fala lili ya pata fala tai stay safe and God bless ya le ave mafto mai Susana Yon tia malor mafto mai malo fa tai ya le ave number 1 mai malili kolose naito siusta tal falava malata pala mafutat God bless to brown ta lofa watching from Aotearoa God bless stay safe Samoa alo aftai toa ai sama naima
le we mafta mai Ole number 1. an sa sia ma na manuia le polkalame lo fat ya Tulai matia le la Mikaele te vanga ma ftatu I Waipahu Hawaii alo fatu I la wafionga ya ele ngalo sale pule pele Hawaii na nei lo wale atu va sina repena so fu manuia la su tapala manuia polkalame lo fatu ka ples ya le manava ya lo fatu mo lo matema ma oi ma repena ma le ainga faleta yo le number 1 Sao lo malfa marianga yo tamanuia ya wale ole winga le fu al nai ya ole tu ya tsel tele tala fa ya tu ruta polam ko se tala fatu ya aftai le fat foi lai to susta ta lo fa do sunga fa aftai mo le Tapua'iga ya lo tu la viele tu fa aftai neto sale roma ta tia lo fatu ya lo mal programa ta mo fia fa sislatu pi puingo le fa ma mai se pese la vai pese me la talvau tu ele Samoa fa no file muai lockdown me ni time yo le fa mai alo sale lua Marisa ya soy fobria ta pola fa pe foi sunga Samoa no ia por calame alo fa tai ai ngaiva ma fai tu wang ya le fa malo mat tu tua Marisa yes fa tai Samoa mo le upu fa lai au to matawidai se ya se fau mga duenga o de yaso fa tai me temsi ta flava lo sunga me wir program in Afiafi complex for Marston New Zealand lo ftele mo lo sunga aftai Filippo Sio ba lo lava mo le tautua ya aftai Filippo ngalu mot foi le maftumai dai tu susta ma lo mo le Tapua'iga aftai neto ala vol mafut mai a meni me voi menaito yo pama token solmona aftai lo sunga tof fenga loto le nei aso ma lota pena a lota longa fa mni le tu le sunga mon wi fo ile EFKS TV aftai ya le foi a meni mai nai toia so mai a meni nei o matua yo ina nai to le fa wala le fafi tau le bao fa aftai lo sunga se mau ya mo le fola ya lai tato folonga fabria le tu le sunga le vala wina lo fatu mo rua ya e mai se foi ta pola lo fatu mo Samoa le tu pele ya mai se le tato finga malo ka pres Samoa alo tai eu ma vitu mai petmar lo ftele mo rua mo ia lava fai vo le Afiafi from Melpone lekini aso I foi maria au rua sunga malo lava le fatotoa malo nga rua maria le Afiafi alo tai na inga fau malota pola mo so atau ya malue nei aso matumata atu nei vai sala sava lo fatu sunga nga fa va pule me fata sela tamen ya fata lo fatu ainga sala mua ya le maftatu nei Brisbane manu ia lava por calame kat place Samoa ava tai tol va foi de ma futura mo lava fi to sunga ya tawal va numero tas ya numero man malo ayuli la usa tani ki mo le atoro fa nga si pele o masina fa lo pe fo ni no tomao tomaiti isa sina swa ames fo yo fa nga mo do afionga mane program ni la Afiafi ya wo morio lo fa nga ayuli malo va ftai ayuli le mai mo mai mai se le ba ftai le tanto por kalamo le Suluaulama lo tu le pena mai ai famarianga le tina ya mio mala ngani ya fo le sono mala sofitu famna tu ina lava mama na tu le to tele le ngato tamafana o le fiango ne ya fo fa be fo ia la to o le masa ni fa ngoi no le apelila lo tu le na fam tara vo te mo le mo Samoa ya lo tu tonu ale pela o pole ne italia fatua ya ma le famo moela pa wala le me ai fatinoi na le mo Samoa le ya si me ai ona la o tapu ma vavao o a failo ai foi tono le fianga ma la fanga o le fatau ina tu sanga le ya wa foi la le e malangatu ya tamafanau ya ele tai la tal fanga ele no mela tol sefu ya mala fa yo le no ya matangata wa o ile afe mo tupu tangata tono le Tapua'iga le ya pe o tulanga le na o le so mala sa tai au
ia ele famna tuina le aperila o le lotu tausi wa tele wa unga tupulanga ma utausanga o talo sia le nu famma mo la vaia ia sa tu ile tu e tamao le nu ma le kan sia ina ia manuia le lele manuia tama fanau ia ma ia manuia le nu ia o se nu o matua silo na manuia famni anga le tua ia ele ngata I tama fanau e fa pe foia ila to e to va to le nu o e mau paulo to le nu o manuia o mato I malato ia wa vo le to la fanga foi tasia ta point o lai ai male kalesia laupaia ia sa o le amatanga ia tasia ta point na le kalesia metisi beta yane ia walu wa tala le ta fio le no uma ia ai o le tulanga le na tasi le loto ai tolu farsai tonu ono se no tele ai le kalesia tele nei aftai ia le kalesia I matangi le la ile no vanau ia malo sina uingo o matangi le ia malesila farsai lunga meta o tali ia ai familia tu le lotu tausi so tanto no le fianga o Samoa te pau ila uingo ma le balu dana taua ia tena ne fo le Tapua'iga lau whainga luenga sunga tausi mtanga luenga ia lo whano no manu tono le fianga ma le alfanga ia whape foi le tau malele o tama whanau o le fianga I tāwhai thia o le langi manat se mau o leu tapena maina e tātou whalinga ia wale do sila fia le malo le tātou tono o le ataliwa tuai ia masina whawhifianga ia ntoi foi mai foi lea whaawau le tolo lawina o tātou lo whaanga whemolitai I lunga o le tātou pukalama sumai le mai maho Fasila silanga ta ua mai mtanga luenga o soifua malo loina. Tu inga o COVID-19 fumaleiva mo polu asotofi fitu o aperila ile asotona I ivo aperila lua. E ia te au le avatele e whailo atu le malo le tātou o tunu. Le whaanga soloina o tu inga o COVID-19 fumaleiva I aso mano whaanga o le ata ua ilalo. Taloe ona o aia inga o le tātou la asanga lona lua. E peo na iaile polo inga o pui inga o COVID-19 fumaleiva. O iai neil suinga o atatou no fuanga. E whaatino ai tui pui. O le whaatino ina o tui pui o le a o fia aina o lātou o iaile tui lon tolu. Pusta, mo tangata o sifumalvalu tau sanga anga I lunga. O nao I lātou a atoa pe ova mal tolu masina talo na mae a tui pui umai lua. Lua, tui pui mua ma le lua. Mo I lātou e su valu a ngā I lunga le mātutua e lei whaatino ina tui pui. Tolu, tui pui o le Pfizer, su lua le sifumal fitu tau sanga le mātutua. Tui pui mua ma le lua. O le whaanga solonga o tui pui o le a whaatino I no fuanga e peon tā ua. A sotofi, fitu a perila lua. Vailoa primary school I Vailoa, Vainganga primary school I Vainganga, Vaiusu primary school I Vaiusu, o official tui pui EPI building I mtotua, whaafsanga I masep maren mtotua, ma le whale aonga whapitoa soifua maloloina I mtotua, health center I mtangi ala lua, whale mai whaitu malo umai upolu. As wharaile valo a perila lua. Sasa wha ai le team 1 to nei mato, Vaiteleuta primary school I Vaiteleuta, Whaleata College, o official tui pui EPI building, whaafsanga I masep maren mtotua, whaleaonga whapitoa soifua maloloina I mtotua, healthcare center I mtangi ala lua, whale mai whaitu malo umai upolu. Aso tōnai, iwo o perila lua. Official tui pui, whaafsanga I masep maren I mtotua, whaleaonga whapitoa soifua maloloina I mtotua, health center I mtangi ala lua. E whautua ina le malo le antunu. O loa lala I Afioanga nei ina ia whaongano whaonga peon tā ua ilunga. E whaatino ai tui pui e whsosoani e whaititia ai le soona pipisi o le whamai. E te tala atu le malo le atunu I aso e whaatino ina ai tui pui ina ia mautino e whailau tali whafonga. Whai mo se tau maftanga, ma ia mautinoa, ia lava le vai e inu. Au mai kopi o pepa whanau, po le tusi folau. E wha mautinoa ai wha maumaunga,
La tau fatoa fai tui pui mua. Fai ni lava e mama, malusi e fai ngofia na faatino ai le tui. Fa malusia le au mai o lo pepa tui. La tau e faatino tui pui lona lua ma le tolu po le pusta. O le mamalo le atunu ro ngase tinga inga pe fiva tolu fu malvalu tikeri pe sili atu le fua vevela. Pe ua fa maonia wa afiel covitis fu maleiva. E le tau o na fai tui pui. Se vanga na auto e malosi a toto ma fa maonia e le oto e afia il fa mai. Fa mole e fa iloi se tau si soifua pe a fai e yaini a fianga pe a fai so o se tui po nisi ngase. E talu sanga atu mtanga luenga malenganga maolalo i lao tau lango masani ne ia tau sia pe pui ngor covitis fu maleiva. E pe o le fai o le talifonga lua mita le va malesi tangata. Fufulu mama lima malu ese mai no fuanga tumutumu. Mo nisi fam talanga, fam mole, fafso tail mtanga luenga so fua malo loina, ile laina vili fua, valu se lau, ono fa o. Male fa la lava, sa inie Dr. Glenn a to fatu paitu, sui ofisa sili o pulenga. Fasilanga mai le EFKS TV, o le a fa le pa ia fa va au mamao pa ia mabamalu Samoa, te nane fa fonga tapo ia le kale sion tulanga falupe. Wa oyo le au mamala o le ia ivivi e le se vave ma sepoto e ma fai o na ia wina. Le foi se iota e to ese pe to e fa au popo pe a tau talangia e sa mato upo. A e fa silatu ma le ava tele sunga i to ina mai kale sia le EFKS na lautongia mo le porkalama le vai sopa ia le EFKS TV le ana fua e ma Tapua'iga le vai sofou. Taluai ono tapu ma vavao le koviti e pe ona whailo mai lo tātou malo. O leo mana toi le pūlenga na iausta ia ma tausia le malu pui o sio tātou tuda o mai le whamai. O leo wa whalai le porkalame mo le nei taimi. E whaftai atu ono langolango ma le tali vala au. Ela iau tau tāpenanga na whatino pe tai ua leo ngatasi le futia ma le umele i le tātou fuafuanga ma le tulanga ua o yeisio tātou tuda ono le whamai. Mo nisi fesile fia marino atili ai, e avano lava na fsota i mai le numelo lo i le tusi na tu inatu, whaaftai, pulenga le EFKS TV. Fasila silanga ta ua ma le mtanga luenga o soifua maloloina. Tu inga o covitis fu maleiva mo polu, asotofi, fitu o aperila i le asotona i ivo aperila lua. E ia te au le avatele e whailo atu le mamalo le tātou o tunu. E whaangasoloina o tu inga o covitis fu maleiva. I aso mano whaanga o le ata ua ilalo. Talo e ona o aia inga o le tātou la asanga lona lua. E peo na iaile polo inga o pui inga o covitis fu maleiva. O iai neil su inga o a tātou no whaanga. E whaatino ai tui pui. O le whaatino ina o tui pui o le a o fia aina o la tau o iaile tui lon tolu. Pusta, mo tangata o sifumal valu tau sanga anga i lunga. O nao i lanto wa antoa pe ova malitolu masina talo na mae a tui pui umai lua. Lua, tui pui mua ma le lua. Mo i lanto e su valu anga i lunga le matutua e lei whaatino ina tui pui. Tolu, tui pui o le Pfizer, su lua le sifumal fitu tau sanga le matutua. Tui pui mua ma le lua. O le whaanga solonga o tui pui o le a whaatino i no whaanga e peon tā ua. A sotofi, fitu a perila lua. Vailoa Primary School i Vailoa, Vainganga Primary School i Vainganga, Vaiusu Primary School i Vaiusu, o official tui pui, EPI Building, i mtotua, whaafsaanga i masep maren mtotua, ma le whaleaonga whaapitoa so i fua maloloina i mtotua, Health Center i mtangi ala lua, whale mai whaitu malo umai upolu. As wharaile walu a perila lua. Sasa wha ai le Team 1 to nei mato, Vaiteleuta Primary School i Vaiteleuta, Whaleata College, o official tui pui EPI Building, whaafsaanga i masep maren mtotua, whaleaonga whaapitoa so i fua maloloina i mtotua, Healthcare Center i mtangi ala lua, whale mai whaitu malo umai upolu. Aso tō nai, iwa o perila lua. Official tui pui, whaafsaanga i masep maren i mtotua. Whale aonga whaapitoa so i fua maloloina i mtotua.
Health Center i mtangi ala lua. E fautu ina le malo le atunu. O loa lala ia fioanga nei ina ia whaongano whaonga peonta ue lunga. E whaatino aitu i pui pui e fisosoani e whaiti tia ai le soona pipisi o le whamai. E te tala otu le malo le atunu i aso e whaatino ina aitu i pui pui ina ia mautino e whailu tali whafonga. Whai mo se tau maftanga, mai e mautinoa, ia lava le vai e inu. Au mai kopi o pepa whanau, po le tusi folau. E wha mautinoa ai wha maumaunga, la tau whatoa whaitu i pui pui mua mua. Whai ni lava lava e mama, malusi e whai ngofio na whaatino ai le tui. Wha malusia le au mai o lo pepa tui. La tau e whaatino tui pui pui lona lua, ma le tolu po le pusta. O le mamalo le atunu o ngase tinga inga, pe fiva, tolu sfu malvalo tike ri pe sili atu le fua vevela. Pe ua wha maonia wa a fia le Komiti Faamisionare. E le te tau o na whai tui pui pui. Se vanga na auto e malosi a totoa, ma wha maonia e le oto e a fia il wha mai. Wha mole, e wha iloi se tau si soifua, pe a whai e iaini a fianga, pe a whai so o se tui, po nisi ngase. E talu sanga atu mtanga luenga ma le nganga maolalo, i lao tau lango maasani, ne ia tau sia pea pui pui ngor Komiti Faamisionare. E peo le whai o le talifonga, lua mita le waa malisi tangata. Fufulu ma lima maalu ese mai no fuanga tumutumu. Mo nisi whamtalanga, whamulmole, whafso tail mtanga luenga le soifua malo loina, i le laina vili fua, valu se lau, ono wha o. Ma le wha lau lava, sa inia Dr. Glenn a toa whatupaitu, sui ofisa sili o pulenga. Fasilanga mai le EFKS TV. O le a whalepa ia whawaawa au mamao pa ia mamalu Samoa. Te nane le whaafonga tāpo ia le kāle sion tulanga whalupe. Wa oio le au mamala o le ia ivivi e le se vave masepoto. E mawhai o na ia wawina. Le voise iota e to ese pe to e wha au popo. Pe a tau talangia e sa mato upo. A e whaasila silatu ma le hava tele. Sunga i to ina mai kāle sia le whakasa. Na lautongia mo le porkalama le vai sopa ia le EFKS TV. Le ana fuafua e matapuaina le vai sofou. Taluaio no tapu ma vavao le koviti e peo na whailo mai lo tātou malo. O leo mana toi le pūlenga na iausta ia matausia le malu pui pui o sio tātou tuda o mai le whamai. O leo wa whapawhalai le porkalame mōle nei teimi. E whaftai atu o no langolango ma le tali wala au. Ela iau tū tāpenanga na whatino pe tai mo le o matasi le futia ma le umele i le tātou fuafuanga ma le tulanga ua o yeisio tātou tuda o no le whamai. Mo nisi fesile fia marino atili ai, e avano lava na fsota i maile nu melo lo i le tusi na tu inatu, whaaftai, pulenga le EFKS TV. Ia, na to nai minute na tā leo le fitu, a leo whaafonga le tātu tudo i nisi o whalinga, a mai se lava le whalinga le rei mai le mtanga luenga le soifua maloloina. Tu inga le ua atu matopito. Vai tele ma le, o le leta lo mai le mtanga luenga. Ila to uma la lam papa o ile no fanga ia mana ia le anga ia ne ia so ia fatulanga atu ia me se foi la fa mo pe tatu ta pena ia mo vai so pa ia il tatu kala me lungo il tanto televisi ia e fa malo luatu i te male kan le sia me foi ia kan le sia na tupoina ma talivala au fa mo ia le fa pa fala on o pui pui lava le fa mai ia e manatu e la to fo fa matuino la to soi foi la so Maria ia disi o fa matuino la to soi fo e fa mia tu la so ana o so finele ia tapulangi so tolo e o ni lo na soi fo mo ni te lo a soi fo ia mai la to mo matuino la to a soi fo le so ia fa mo ni le tua fa mo ni tau sanga fa bo po soi fo mo le ia o le nganga la vol whaaftai ia wile tua. Ia o neto sanga tele wa, foin? Ia o le la lata ina whamai al tātu pukalama ia o te manatolo i ina i alo whaanga. Malo so tātu te rau au le taununga al tātu pukalama le Suluaulama. Ia o lama ina whailo mo le silafia. Ia mai se le mafta mai o na i o Tapua'iga. Ia o mai mo ina le au nanga le EFKS TV. I se lava i lato ia tono i mamao. Ia o le fia mul mai o lato lo whaanga i Samoa nei mo na i o Tapua'iga. Ia o ina whaleo, ia ma o iai se whaamtalanga
a o le tau alungaina. Tau o le vao Afiafi, whaingaruenga lava ma loto atu ilunga o le pasi. Amene, aleluia, God bless. Malo, aftai, tau al vau, alo Samoa matautia, sufu manui lo sunga, lo whaanga mai Wellington in Usila. Alofa aftai. Sunga wharesa. Tau e wha. Malu mata ko fia bailua por kalame. Ya, malo lava. Sunga le wao fa pefoi Tapua'iga. Ya, familia le tuai. Lo whaanga e watu nei salsatele. Ape o kalesitete. Whalarini. Alor mafta mai. Yo sunga le Macarios. Malai fono lang aya. Pia se awa ole. Ta alo fai lua sunga matango fiel por kalame mata atu. Lava o fia ngai ma leo ngai lau moi malu sao. Mo le atu lo whaanga. Ya inga ma wo e mai se lua sunga. Whaftai ari le mafta mai. Ma lolo msa. Ia voi le fia ngai ma leo la o tawina i tono kolisi. O le paleo ta alofa i le lua vase lua manuia le Afiafi. Alofa atu mo na yo maainga ia ma le toina. O iso tatu tudo iso la tunu i le urmoenga. Ma vai lutai. Alofa atu foi mo lua manuia le toi foi atu i ainga. Aftai. O viseu le ua. After mai. So fu manuia le telenga Tapua'iga. Langi matafi lau sunga korseta. Malo lon sa i fai mutiute. Malo tautua. Malo fai el faiva. Mafuta atu i nei nuuli ya mnuki Samoa. Manuia lua faiva le ne Afiafi. Tapua'iga mo korseta. Whaftai tele avei. Ia, o nei tātou o lo whaanga ia. Nei tātou paanga ua maua mai a tātou whasalunga. Ia ile wha moe moe ia ua malia whenolo whinangalo i se tau mawhai atu. Awane ngalo tātou sale pule. I le poana nei le afo le valu. Ia tātou tue whelai fo i ma le sunga se mau le asoan tai au. Ia, sanga wha mai se pele nganga o le tua. I la tu o lo uftiele au pong sauna le vala upa ia le tua. Ya me se le tu malo nganga i fo monga nu mela lua. No le vala upa ia le tua i le tofio le tu malo. E ia o sasol nei vai aso le ua fofo ia o na sauninga. Ai o le ua taulunga le tātu pukalama. Whaaftai tele tau tua le msiol, whaaftai le SOS. Ia stai me toi mai mua le whasalunga. O le tu malo le fionga vai le. Ia a ua taulunga le tātu pukalama Suluaulama le fefse mau. Ia, manu tele ina ni seo fofango toi ne Afiafi. Tātou tue whela i fwoi lea soa tai au. Tātou whela i le sale pule lea whalavalu. Manuia lava le whasau saunga nei po. Tofa.